Hi everybody, it's time for your and Timothy. 今と Timothy の時間が参りました。Today we would like to provide you about the Web API. で、今日はWeb API についてお話ししたいと思っています。Usually it's very difficult to understand for ordinary people. で、これは普通の人にとってはちょっと理解するの難しいと思っています。But for IT programmer, it is very easy to understand. で、IT のプログラムをやっている人にとっては、これよく使うので、理解しやすいんだと思いますけども、In this time, we would like to show you very easily to learn this API. で、今回この API を学ぶにあたって、わかりやすく説明しようと思っています。で、Today, Yuba shows us about what API is. で、今回はユバは API って何ですかって話をします。で、next week, Yuba shows us the how to work API. For example, by demonstration. で、来週はユバがこの API がどうやって機能するかっていう話をちょっとデモンストレーションしながらお話ししたいと思っています。Yuba, are you ready to start? Yes, Kimoto-san. Okay, let's begin. Very good morning. So today, yes, as Kimoto-san mentioned, we will take our time to understand what an API is and how it actually helps connect different computer programs. And in our next live session, I will show you a demonstration of how Chatgpt actually can write and send email directly using Gmail. OK。今日はAPI について、どういうふうに異なる複数のコンピューターと接続するかっていう、コーワーキングするかって話をしようと考えています。で、来週のセッションでは、このチャット GPT と Gmail をコーワーキング、コラボレートさせて、どう機能するかって話をお伝えしようと考えています。OK。Yes, so let's start with a simple explanation of an API. Okay, an API is like a bridge that connects one computer tool to another. So this concept, it is easy to understand by any technical person, but for non-tech person, so we need to explain this using a simple diagram to better これ understand. はプログラムを書かない人にとっても、わかりやすくしようというには、多分アナロジーが必要で、今が言うには、ブリッジ、橋のようなものだと考えています。それは、コンピューター A とコンピューター B を、つなぐようなブリッジ、橋というもののようなもののイメージで今日、説明しようと思っています。OK。Yes, it's like connecting from application A to application B using a bridge that is called API. Well, I hope that you might be familiar with the Notion AI and Google Calendar because today I will use them as examples. Okay, let me share my screen and show you what is Notion AI. Let's just recall back what is Notion AI. Okay, Notion AI, this is Notion AI's dashboard. This actually offers task management, the project tracking, to-do list, and bookmarking, and many more. で、これはNotion AI のダッシュボードの画面で、で、今日はこの画面を使って、Notion AI っていうのは、タスクリストを作ったりとか、要約を作ったりすることができるんですけども、これをちょっと使って、説明しようと考えています。Okay. So let's back to our API. Well, I'm going to use this, a waiter and a kitchen and a user as an example to explain this API. で、この API はレストランを例えてみるといいかなと思っていて、ウェイターがいて、で、ウェイターに対してあなたがお客さんであって、で、ハンバーガーをオーダーします、注文します。というような話をちょっと事例に考えています。OK。Yes, so let's imagine an API as a waiter in a restaurant.
And as a customer, you order a hamburger from the waiter. So user to the waiter. And the waiter tells the kitchen. Okay, so there is an order. So could you prepare this hamburger? And the kitchen, it actually first checks if the hamburger is on their menu. If it is yes, and then they prepare the hamburger, and once ready, the waiter brings the hamburger to the user. で、ここで、ハンバーガーレストランで、あなたが、ウェイターに、ハンバーグを、メニューから選んで、注文を出します。で、ウェイターは、そのもらった注文を、キッチン、に、オーダーを出します。というような話をここで書こうと思っています。OK。Yes. And this process is like how an API works. で、このプロセスは、API がどうやって働くかって話を、示しています。Yes, so user, it is like software A, application A, and kitchen is application B. And when we want to connect with this application A and application B, we need a key using the API. So we just need to we have to provide the order to API, and this order will bring our order to application B. で、これが、あなたがコンピューター A で、キッチンがコンピューター B だとすると、それをブリッジするのが、API、ウェイターが、API みたいなものと考えてくれると、大体近いと思っています。はい。Okay, so let me skip this part. Again, now let's think about how this applies to real computer programs. We will use, so I'm going to use Notion and Google Calendar for our example. で、ここで実際にコンピューターのプログラムでどのようにこういうふうに説明したらいいかということをこれから示していこうと思っています。で、事例としては Notion と Google カレンダーを例にしようと考えています。OK。Yes. Okay, so if I want to use Notion to schedule my events in Google Calendar, I need a special key called an API key because Notion and Google Calendar are different programs. で、Notion を使って Google カレンダーに予定を入れたりとかすることを考えています。で、Notion とそのためには Notion と Google カレンダーはなんか一つブリッジでつなげてあげなきゃいけないと。で、それがAPI キーと言われる特別なものがあります。OK? Okay, so for example, Notion, it is actually to take notes. So when I'm actually scheduling my meetings on Notions, and I would like to I would like to schedule it on my Google Calendar as well. So I no need to go to Google Calendar and rewrite my meetings again from Notion to Google Calendar. So I just can do that directly from this Notion application. で、普通だったら今がやると手動でやるんだったらなんか手でカレンダーに移したりするんですけども、この手動でやる代わりのものを自動的にやるっていうものはAPI というものがあって、それをちょっとこれから話しようと思っています。Okay, so however, sometimes connecting these programs directly can be a complex, can be a problem. Here it comes, Zapier tool. で、ここでZapierという、これがブリッジと言われるような類で、2つをつないでくれるようなものとして、というものが存在しています。はい。Okay, so Zapier, it is an automation tool. It acts like a bridge to connect Notion and Google Calendar because there is no API to connect between this Notion and Google Calendar. So we need a third-party application to connect this both together. で、Zapier を使うと Notion と Google カレンダーを2つをブリッジのようにつないでくれるということができます。Yes. So let me show you the Zapier dashboard. Okay, I would ちょっ like と to show. Zapier のダッシュボードを見せたいと思います。Okay, this is Zapier's dashboard. これがZapierの画面です。Yes,
This is actually an automation tool. So if you are doing daily routines, you actually could automate your task using this Zapier. で、これを使うといろんなものを、つなげて自動化するってことができます。So let's get back to this. Okay, so how this Zapier works. We were talking about Notion and Google Calendar, the connection using API. But when there is no API key with the Notion and Google Calendar, the Zapier, it is there to help us. Okay, so for instance, imagine I am Notion in Malaysia and there is Google Calendar in Japan. And I want to send a message like my schedule, so to Google Calendar from Malaysia to Japan, I actually need a platform like Zapier to help me to send this message to cross the countries. So that's how this Zapier works as a bridge. で、ここ、例えば、アナロジーで言うと、今が、マレーシアにいて、これ、例えば、ノーションとしましょう。で、日本に Google カレンダーがあるとして、で、これ、スケジュールを Google カレンダーに送りたいとすると、まず Zapier にこのカレンダー情報を送ります。で、Zapier がそれを受け取ったら、それを日本にある Google カレンダーの方に送ります。で、そうすると、最終的には、ノーションにあるようなスケジュールが Zapier を経由して、日本にある Google カレンダーに登録するということができるようになっています。はい。Okay, so as you can see on this diagram, Notion actually sends the schedule to Zapier using an API, and then this Zapier adds the schedule to Google Calendar. で、こういうふうにすると、Zapier を使って、で、Notion と Google カレンダーを連携することも、コラボレーションすることができるので、とても便利となります。Okay. Yeah. So I hope I made the explanation simpler using the diagram. So even a non-tech person, technical person could understand what an API is. で、今日はプログラミングをする人じゃない人にも分かりやすくっていうことで、説明をしてみました。で、来週はデモンストレーション実際にやってみたいと思っています。Yes. Thank you for your today's presentation. And thank you, everybody. See you next week. Yeah, thank you. Thank you so much for watching our live session, and bye-bye. See you. Bye-bye.